Kuang adaik jo limbago. Kalau babaliak ka carito dunsanak ambo nan sabalah suok ko, malu ambo manyabuik nan ka acok-acok bana, tapi bialah tapaso dicarian jalannyo. Kanapo anak kini indak muah diatur? Kanapo anak kini indak namuah diaja? Kanapo anak kini indak tepat waktu, indak on time, in time? On time. On time, in time. Nyo on time, in time tu ciek lai. Bagus indak? Karanonyo lah ibu-ibu kaja makan galaman. Ambiak nasi sapiriang, kama anak bairiang makan galaman sajak pandai bajalan tu. Bara ka bodoh induak-induak kini ko. Ado anaknyo nan bantuak ko, pasti anaknyo mada mah. Ndak namuah diparantian tu. Buliah diuji. Minangkabau mandidik indak, asah ka dimakan pintu basaok. Di awak indak, bakaja anak ka ateh oto ayahnyo, bakaja anak ka ateh honda ayahnyo. Kandak anak nan baturuikan dek urang kini mandidik. Kok lai kagadang bisuak nan gadih-gadih nan bujang-bujang ko, ingek-ingek tu. Mandidik anak ko, a sajo ka dimakan, pintu tutuik. Barangkali generasi ko generasi di ateh inyo salah pakai pempes mah. Iyo ndak? Bodoh ndak mama papa? Tanyoan ka mama, ka papa tu lah gadang kini ko, ah. Wakatu mama ndak barasiah pipis, ndak barasiah cebok, ma lai talok dek mama malakekan sarawa? Pasti jaweknyo indak. Kenapo anaknyo nyo suruah manyimpan cirik 2 jam sahari? Logika mama kini ko ndak jalan doh. Kalau mendidik Minangkabau itu dari sabalun adoh, mako Minangkabau tu mendidik 3 bulan di kanduang ayah sabalun jatuah ka rahim ibu, buruak jo baiak lah tasurek, untuak lah sudah surang-surang. Kito nan utang manapati, nan pokok lai bausaho. Alun kawin ayah jo induak lai doh, lah mulai urang mandidik. Baa mangko urang mandidik? Kalau di Ampuang Laui ko banaiakan siriah. Sudah siriah naiak, kamanakan maimbau duo ari katiko sudah tu. Eh, siriah lah naiak, mayuang lah, tawang lah, digiah tawang mak lah. Alah ngku, alah mak wan. Ha, ko ah. Kalau ka barumah ang isuak, ko, ko, ko. Adonyo agiah dek mamak jo ayah. Ha, baimbau lo nan si Upiak ko. Ko, ko, ko. Kini kan indak. Anak awak ka kawin manakuakan tanggal inyo mah. Ndak tantu dinyo, nyo sadang datang bulan doh, nyo sadang tanggal cantik nan katuju dinyo. Manuruik hakikat kaji, kalau ka disarahan anak jo kalimah suci, dengan khotbah nikah dan kalimah suci, harus barasiah. Bapuluah ribu di Padang ko sajak tahun 80 urang nikah datang bulan. Buliah dicek parkawinan ka Pangadilan Agamo di ateh. 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun paliang lamo carai. Buliah cek di ateh. Ambo bisiak-bisiak indak resmi panalitian ambo mah. Kironyo gagal nikahnyo lantaran datang bulan ni. Barang ndak salamaik, ka badosonyo taruih tiok ari ko. Jadi, pendidikan ko ndak sakadar mandidik nan lah ado ko mangana-ngananyo. Hebat jo anak kabau pado awak lai. Ndak tarago dianjan ujuang susu tu doh, nyo jilek dek anaknyo tu mah. Ndak ado urang maantang kapalo kabau tu ka susu induaknyo doh. Di awak batolong tu. Antah ko indak batolong. Tu mangko manjo anak-anak ko. Induak-induak ko panduto, Pak. Hah? Banyak pandutonyo. Anak manangih ampek ko lah barkali-kali kami ulang, Pak. Tapi dek basobok lo partanyaan nan samo. Anak manangih, kakinyo bapilin. Anak manangih, kainnyo basah. Anak manangih, makan minumnyo alun ado, susu suok kida. Anak manangih, inyo alun mandi. Ndak itu parkaro anak dalam baduang manangihnyo. Dek induak-induak nan dalang-dalang kini ko, Pak, anak manangih nyo agiah buaian mah. Anak manangih kakinyo bapilin nyo agiah buaian. Nyo kicuah siang ari malam anak ko. Takuik talua ka anguih, takuik iko ka anu, nyo sadang manyamuang kain. Kain kariang, minyak kayu putiah dimintak anak, lah bapilin kaki manangih. Buaian jo nyo agiah mah. Jadi kalian ko lah masak kanai kicuah nan banyak ko. Pantas mangicuah lah gadang ka urang tuo-tuo. Anak manangih, alun mandi, biasonyo kalau lah agak tenggi ari saketek manangih anak. Bacaliak dindiang di induak-induak saisuak tu mah. Eh, lah pukua 9 mandi ndak ko, eh? Mandi dulu. Satapanca dari paruik induak, a sajo nan dimintak anak, sampai nyo balia baraka, pasti jo tangih kalau tatumbuak kandaknyo. Itu kato tauhid, kato kaji tu. Tu mangkonyo awak di rahim ibu tu manyusu ampu tangan. Kalau lah gadih-gadih ko ah, mintak pitih ka ayah ka induaknyo, tatumbuak kandaknyo. Bantuak sarabi kanai kuah mukonyo sakali mah. Iyo semok sakalinyo mangambok tu. Hah? Iko kajadian. Dek karano lah pasai kanai nan tadi. Malah ado nan labiah parah kalau awak di kampuang-kampuang ko, anak basisiak nyo urang. Dek manangih tiok sanjo, manangih ari ka magrib. Abah balian dok dek induaknyo mah, bagian rantai jo banang panconok, abah lakek ka muncuang anok tu mah. Nan indak ado samo sakali nan bacucuikan ka anak. Lai punyo pikiran awak baranak. Nauzubillah. Kain kariang dimintak anak, buaian diagiah. Pikialah baliak. Kareh nak Mak Katik ngecek ndak? Ambo ampek anak ambo ndak ado buai surang lahia. Hah? Iyo. Dari siko turunnyo tu mangko anak ambo, kan ndak anak induaknyo doh. Malain induaknyo, anak-anak, ndak anak ayah ko. Awak baagamo kan? Ndak paralu lo digalan, dah dari siko ah. Tatkala badompak sifat jamal jo sifat jalal antaro ayah jo induak, tubuah ayah tagoyang malompeknyo dari balai-balai Samsu Kamarullah, taruih ka subi bantahan ka rahim ibunyo tu mah. Eh, si sampiang ilang lah. Ambo nan punyo anak. Tanyolah ka induaknyo kalau ndak picayo. Sia nan tahu, hanyo surang induak nan tahu anaknyo sia nan dikanduangnyo. Ndak tahu nyo urang lain, ndak tahu tu doh. Jadi ko paralu awak ulang-ulang baliak, awak kunyah-kunyah baliak. Lai batua awak mandidik ko. Awak indak barasiah cebok awak, indak talok lakekan sarawa doh. Anak disuruah 3 jam sahari pakai pempes, basuruah bagalemak peak. Dalang awak ko lai cadiak ko, atau talalu barasiah? Iko paralu awak pikiakan ulang. Didikan Minangkabau. Dalam Minangkabau, a sajo ka bamakan, pintu basaok. Anggak pelo babuih dimakan anak, pintu basaok. Supayo anak bisa dibatuak-i. Kareh nyo ngecek ka induak teh, nyo ayah dari lakang. Anak niang mah. Tapi kalau anak lah lapeh kini, mamotong sajo jo Honda suok kida ko, deh, andeh lai. Kalau ndak saba. Persoalan mengendarai kendaraan ko, paling jelek untuk seluruh Indonesia, Sumatera Barat lah. Sumatera Barat, ya. Ambo lah ambo kelilingi dunia Indonesia ko, apo lai lua nagari lah, ka Eropa, ka Amerika ambo. A nan paling buruak tu pengendara motor, mobil, Sumatera Barat. Punyo kesan nan ndak baik ambo jo urang ka kini. Pantas jadi tu apak tadi. Minang sana ado lainnya lah jadi kabau sasadonyo batua. Kalau kabau kan sumbarang lalu sajo. Tapi hebat anjiang lai. Sakancang-kancang awaknyo ka malinteh, nyo tahan badannyo supayo ndak malinteh, tantu dinyo ka kecelakaan. Hah? Baranti, eh. Barantinyo. Nyo ilakan tu. Mangalosohnyo tu, ah, baliak ko ari. Diilakannyo awak tu. Tapi awak indak. Watak je nyo. Watak, yalah, sulik awak manyabuiknyo. Memang iko agak kareh. Ambo lah takuik sabananyo tadi mah. Lai indak bisa kareh mak ngecek ko, cawak ka produser KPH tadi. Lambok-lambok salah mak je. Tapi kenyataan hari ini ko nan terjadi gitu. Banyak falsafah nan takanduang di dalam itu. Baa mangko rumah gadang mambalakang jalan. Baa mangko rumah gadang Padang tonggaknyo 16. Baa mangko tonggak 20. Baa mangko tonggak 24. Baa mangko atoknyo lantiak. Filosofi sadonyo tu mah. Bamakna sadonyo, ndak ado nan indak bamakna. Baa mangko rumah urang Padang ko sarambinyo papek. Sadonyonyo tu ado maknanyo. Ndak bisa lo ambo urai ciek-ciek kini doh. Dek wakatu tabatas. Alah acok na kode dari lua sajak tadi. Ado lo nan ka lalu. Ado nan ka lalu, Mak. Iyo. Jadi lalu sanak yang rumah, mandaki ka Gunuang Singgalang, elok mandaki Gunuang Tandikek, kayu kalek sadang babungo. Kok dirantang carito ko yo namuah panjang, elok dikumpa nan singkek, diambiak sajo sagalo nan baguno. Apolah nan baguno dek kito nan basamo tadi, piie jo kurenah, taratik jo majilih. Iko ko banyak nan alah mulai ilang, lah banyak mulai lupo, lah banyak mulai abih. Bahwasonyo tadi dari awal disampaikan dek Mak Katik, Rasulullah diutus kamari ko ka dunia nangko untuak manga? Memperbaiki akhlak. Akhlak tu kini lah mulai puda. Karano apo? Karano lah manyasah di laundry, cairan kimianyo lah mulai banyak. Iko nan tajadi kini. Untuak manjadi pegawai bank, hanyo sekadar, "Selamat siang, Bapak, mohon bisa, yang bisa dibantu, KTP-nya ada." Itu kuliah, sikolah 16 tahun. 3 bulan training. 12 tahun SD, 6 tahun SD, 3 tahun SMP, SMA, tambah S1, 3 bulan training. Cuma ngecek, "Selamat siang, Bapak, ada yang bisa dibantu?" "Oh, mohon maaf, Bapak, syaratnya harus ini, silakan jemput pulang." Itu je nyo 16 tahun 3 bulan. Tapi manjadi induak, manjadi abak, manjadi mamak, indak ado sikolah kini lai doh. Urang babini kini indak malapor ka mamak lai doh. Nan nyo salan mamak, nan mamak model tu pulo nyo salan kamanakannyo, tak mangecek ka waden, nan apo nan ka waden tunjuakan. Artinyo kini alah tuduah manuduah, alah tembak manembak. Alah lah tembak manembak, kalau samo badatuih badiego, samo mati kaduo. Itu, Pak. Artinyo, dunsanak yang rumah, marilah kito baliak-baliak. Kalau bakecek Mak Katik patang banagari. Kalimatnyo adalah bana. Sasek suruik talangkah kumbali, pulangnyo ka balabeh juo. Ya. Babaliak awak ka nagari, bana nan digarihan basamo. Bana nan digarihan basamo. Ka nagari mangana, banagari nan bana. Nan bana. Ah, tu. Di dunsanak yang di rumah, kalau disabuik sadolah banyak nan tasingguang, banyak nan talantuang. Sabab kalau di dalam ilmu psikologi ko, ya, banyak sangenek ambo baraja, ternyata apo nan kito pakai akan menentukan watak. Kalau babaju sirah, apo sipaiknyo? Kalau pakai baju oren, apo sipaiknyo? Itu dalam ilmu psikologi lah ditentukan. Ternyata di Minangkabau filosofi tadi ado. Wak mancaliak urang bajilbab, pakai sarawa ketat, baju sampik, bagi kiro jajok ndak? Jajok, tapi banyak nan makai. Itulah setan masing-masing dari kito. Alah dunsanak, ha, talantuang dek ka naiak, tasingguang ka turun, sentiang tolong dibilai, lamah tolong ditawa, kok kurang tolong ditukuak. Dek umua nan baru satahun jaguang, darah nan balun satampuak pinang, banyak nan salah. Kini ko mari basamo, karano tugas kito duo nyo, Pak. Aqimus shalah, atuz zakah, dirikan solat, memberi. Apo yang harus diberi dalam surah Al-Asr lah dikanan. Dak ado di ateh dunia ko doh. Sadolah marugi. Illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Kecuali urang yang baiman, ma yang baiman tu saling manganan, saling magiah nasihat, sudah tu saba, bak kecek Apak tadi. Baa guru nan saba, kadang-kadang urang iyolah. I love you, Bu, cakap ibunyo love you jo. Ha, ko banyak nan salah. Alah sanak, urang Padang marantang bandang, elok dikumpai tingkek, dirantang namo panjang, elok dikumpai singkek. Ambo Ajo Enek jo Mak Katik undur diri dulu, basobok kito baliak di Duduak Baselo nan katibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.